Nakzang kim a om thautawi tuamtuamte zong ei lam panin ah muvanlai tawh na kisem in ah, Pasian hong hehpihna tawh a van a na ahi zongin ah, a mi a sa ahi zongin ah, kicing toto le picing toto in ah, technology pilna siamna lamah zong kihat to semsem hi ci. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni January kha 24 ni in ah thuthang pawlkhat gensukna nei ni la, tua khit tak ciangin ah ZPCC te lam panin ah tulaitakin ah Zogam dinmun vai tuamtuam le amau sung dinmun thu tuamtuam a kigenna, tulaitakin ah ZPCC pen dai mahmah ahihna dungzui in ah bei ta ding in ah a kigenna thute zong siangtakin ah Pu Thawng Zam in a gennate maw, a nunung a ngaihsukna nei ni. A masa in a gen ding thuthang ahih leh bel tulaitakin ah Kawlgam kitel vai ding tawh kisai in ah a nunung pen khen thum in ah a kisuah hi in ah, a khen tawpna a thumna January kha 25 ni zing ciangin ah a nei ta ding uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Pu Pu Thang in ah a genna bangci gen hiam cih leh, tuni Zangkong khuahun Kawlgam bup kitelna a tawpna pen zing ciang hi ta hi. January kha 25 ni in ah a kibawl ta ding ahih manin Zangkong khuabup ah Kawl galkapte pen mawtaw 10 val tawh kilehleh uh ahih manin ah lampite pen kigak tuam mahmah hi. Lamkim lampam van zuak nengneng teng zong siansuahna nei kawikawi uh in ah tutung gambup kitelna a nuai-a bangin ah a kibawl ahi hi. Khen masa ahih leh December kha 28 ni in ah khuapi 102te ah kitelna kibawl hi. A khen nihna January kha 11 ni khuapi 100 ah kitelna kibawl in ah, a khen thumna a nunung pen January kha 25 ni khuapi 63 ah kitelna bawl dingin ah geelna nei uh hi mah leh mun nih ah bawl lo kik ding hi ci-in ah January kha 20 ni in ah zong tangkona nei kik uh hi. A bawl loh nading mun uh ahih leh pen Kachin gam Mansi le Mumauh khuapite ahi hi. Zing ciang pen a tawpna ding hi ta ahih manin ah thupi ngaihsut sim pian uh hi. A nuai a gamte panin ah zong kitelna a incik dingte zong hong tung kik khin ta uh in ah kitelna kipat cil lai-in zong hong pai uh hi. Leitungah media minthang pawlkhat zong hih me kitelna vai-ah incik dingin ah hong pai hi ci-in ah genna nei hi. Hih kitelna ding vai tawh kisai in ah gam tuamtuam panin ah hong paite ahih leh pen Sen tawh, Russia tawh, India tawh, Belarus tawh, Kazakhstan tawh, Cambodia tawh, Vietnam tawh, Nicaragua cihte gam giat kim bang pen hih kitelna encik dingin ah hong pai uh ahi hi. Kawlgam ah khuapi township 330 om lakah khuapi 260 val ah kitelna kibawl thei suak ahih manin ah SAC te makaihna tawh a kibawl kumpi thak phuan zo veve ding uh hi. Tua kumpi thak pen a tunga gamte in zong pel lo in ah kumpi dingin ah hong pom loh phamawh hi, zong hong pom ding uh hi. March kha ciangin ah Hluttaw sam ta ding uh in ah Hluttaw in ah kumpi thak ding teel ding hi. April kha kipanin ah kumpi thak in ah mun hong la ta ding ahi hi. Kitelna kibawl theih nai lohna mun ah kumpi thak in ah hun a sak ciangin ah kalhelh kitelna cih, by-election cih hong bawl to ding hi. Bangbang ahi zongin ah a beisa kum 5 sangin ah bel mipi ta dingin ah hong nuam zaw sam ding hi ci-in ah Pu Pu Thang in ah tutung Kawlgam kitel vai ding tawh kisai in ah ama i muhzia hih bangin ah pulak khiatna nei khia hi. Tua ciangin ah a banah Zakhai galkapte in ah galkap a mat khat tungtawn in ah tu laitakin ah Kawl galkapte in ah khangnote a matte uh, galkap dingin a matte uh pen gal a kuan uh tak ciangin a mai a paisak in ah a si a liamte zong pen khangnote bekbek hi cih hih galkap a matpa uh i tungtawn in a kithei khia hi. Hih tawh kisai in ah Zakhaite tawh kido kikapna sung pai in ah Zakhai galkapte lam panin galkap khat a matpa uh ahih leh SAC te in ah amau galkap thak dingin a mat Chit Ku Zin a kici khat hi in ah amau gal a kuanna vuah ahih leh a genna pen mi 118 kim ka pha uh in ah tua sung pan ah mi 60 val bang ka si tum uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Amah ahih leh Pakhu dai sungah a om khat hi in ah SAC te in ah a galkap ding uh a matna uh panin ah galkap thak siamsinna a bawl uh a 15 vei ah a kihel training a kah khat zong ka hi hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Amah ahih leh pen Pakhu a kiman hi in ah Zakhai sung lam maw, Am le Parang cih lamah AA te tawh kido kikap nadingin a kipuak khat zong ahi hi. January kha 17 ni in ah Chit Ku Zin a kipanin ah a dang tampi takte tawh gal a kuanna uh panin ah Zakhai galkapte tawh kido kikapna om ahi hi. Tua mun panin ah Zakhai galkapte in ah a matkhakna tungtawn in ah hih Chit Ku Zin in ah amau sung thu thusim pawlkhat pulakkhiatna a neihkhia ahi hi. Training thak khangno hong matte pen mi 80 kim hi in ah mi 20 valte ahih leh a galkap taktakte ahi hi. Gal ka kuanna sung vuah kha khat le lang kim bang ka nawk uh in ah kha khat le lang sungin ah mimal 50 bang bek ka cian uh hi. A dangte ahih leh a si a liam maisik kha cih a kipan in ah sniper i kap cih a kipan tampi tak kisi in ah hih a site ahih leh pen galkap kila thakte vive ahi hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih kido kikapna om tak ciangin ah a mai-ah pen ko galkap hong lak thakte hong paisak in ah na nungso vua leh hong kikap ding cih bangin ah galkap bute in ah hong gen ahih manin kido kikapna om tak ciangin ah mailam lah kipai ngam lo, nunglam lah kinungso ngam lo cih bangteng tawh ki-om in haksa mahmah hi. Mai-ah pai leng lah galte in hong kap ding, nunglam pai leng lah galkap bute in ah hong kap ding cih bang hi mawk in ah haksa mahmah hi ci-in ah Chit Ku Zin in ah genna nei hi. Tua bek tham lo in ah training kah a kipan in ah galkap taktakte in ah a ut bang in ah hong sawl in ah ko hong kila thak khangnote pen haksa nasem ding om tak ciangin ah ko bekbek hong sawl uh hi. Tua bek tham lo in ah zu le za kham theih tuamtuamte zong pen a zang tam mahmah in ah hih zu le zate zong a galkapte ngiat in ah hong zuak in ah tuate tungtawn in ah a zang a kizang ahi hi ci-in ah pulakna nei in ah hih bangin ah a zukham ankham in ah ki-om ahih manin kitot kisel pen nisim in ah om den hi. Hih galkap bute in ah hih training kah a ki-om laitakin ah a pualam peuhmah kipusuak kha lo ahih manin zu le za i deih leh galkap bute ngiat in ah hong puak, kei muh ngiat, ka mit tawh ka muh ngiat in ah amau pen zu le za zuang, zu le za pen galkap huang sungah zuang ngiat uh ahihna Ku Zin in ah ka muh ngiat, Chit Ku Zin in ah pulakkhiatna nei beh lai hi. Tua bek lo in ah galkap bupa in ah hong genna ahih leh pen na tai vua ahih leh hong kimuh kik leng kikap lum pah ding a, a mun dangah na tun vua leh zong na tunna na vua hong kikap ding hi. A zenzen in ah zaki galkapte kiangah na tun zenzen vua ahih leh zong ni nih ni thum ciang bek hong hing khawi ding a, tua khit teh hong kap lum ding hi ci-in ah zong a galkap bute lam panin ah hong gen hi ci-in ah zong pulakna nei lai hi. Galkap pen bei mahmah pian ta mawk ahih manin galkap pen lakthakna nei ziahziah in ah i gengensa mah bangin ah Kawlpi huam sung mahmah a zong pen kal khat sung bangin ah a za a sim bang kila kha khen ta ding hi ci-in ah zong a gen om maw. Tuate pen amau a Kawl a kimante mun dang khua puak cih bangin ah kal khat khawng bek thaulot dan sinsak, tua khit ciangin kikapna nasiatna puak mengmeng in a mai-ah paisak cih bang hi pah ahih manin ah si ziahziah mate, a si lote la tai mang cih ahi zongin ah a tai manman a hampha cih bang hi ta mawk ahih manin khangnote pen Kawlgam sung limlim ah pen om huai het lo hi. Tua ciangin ah a banah Kawlpi a om thong sunga makaipi a sem Aw Thet U a kicipa pen thong sungah ama i ut bangmah a gamta in ah thongkia mite i an nek tuidawnte zong neksak mangin a ut ut in a gamta ahihna thongkia panpihna nasem a om ahi PPNM cihte in ah January kha 22 ni in ah pulakna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah bangci gen uh hiam cih leh Kawlpi thong sunga makaipipa i a zat tangzang in ah om ahi Caw Thet U pen thongkiate tungah phalna ngah lopi in ah a ut bangbang a gamta in thongkia mite i neihsa an nek tuidawn tungah tatsia mahmah hi. Hih Caw Thet U in ah thong sungah kunpawng zuak in ah tua bek tham lo in ah ama i cinsa mehte mehgahte pen a man pen tamsak mahmah in ah a zah thum bang in ah zuak kik ahihna kitheikhia bek tham lo in ah thongkiate tungah sum ngen in ah a ut vua leh mun dang a giaksak cih bang a ut ut in ah na sem mang uh hi ci hi. Thongkia innkuan sanggamte in a pualam panin ah nek le dawn ding a puakpa a selte na leng dong pen a duh teng uh ne mang in ah tua khit takte thongkiate in ah a ngah pan uh hi ci lai hi. Thongkiate a dingin ah lungmuanna om peuhmah nawn lo ahih manin ah a lungkhamhuai mahmah khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Mizo gam lamah galtai in ah om ahi khangno mi thumte in ah YMA min paulap in ah Mizo gam mite tungah sum ngetna a neihna hangin ah YMA te in ah a omna uh veng panin ah hawlkhia uh ahihna kitheikhia hi. Paisa January kha 19 ni tak nai 10 kim pawl in ah hih khangno thumte in ah YMA ka hi uh hi, YMA khangno ka hi uh hi ci-in ah paulap in ah Mizo Lalthanmuana tungah pen sum nong piak kei leh kong sat lum ding uh hi cih bangin ah lausak in ah sum ngetna a neihna hangin ah YMA te in ah ITI veng sung panin ah a kihawlkhia hi ci-in ah genna nei hi. Hih tawh kisai in ah YMA te in a genna pen hih khangno kipawlna YMA min paulap in ah nasepna a neih uh pen dahhuai mahmah hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Hih Kawlgam panin ah galtai in ah om ahi sanggamte ahih leh pen Khampat lam panin ah Duh Len Thang ah le Phulmawi a kici khat hi in ah, a khat pau hi leh bel hih Mizo gam sung mah maw, Lawngtlai District panin ah a om khat in ah, hih teng thum kithuah in ah hih bang nasepna a nei uh ahi hi. Hih khangno mi thumte pen huaimete in ah a zon khit uh a muh tak uh teh January kha 20 ni nitak in ah hall khat ah paipih in ah thudotna nei uh hi. Tua mun panin ah hih mi thumte pen khial ahihna uh, thusitna panin ah a khialhna uh le a nasepnate uh pen pulakna nei khia uh ahi hi. Khangno mi thumte a kipanin ah ITI veng sunga galtai in ah om ahi Kawlgam mi khempeuh pen January kha 21 ni in ah nitak nai 8 in thu kikupna nei ding in ah a sap mi khempeuhte mai-ah hih khangno thumte pen ITI veng sung panin ah omsak nawn loh nadingin ah galtaite i tungtawn in ah pulakna nei khia uh hi. Tua bek tham lo hih khangno thumte zong thuneite tungah ki-ap khinta hi ci uh hi. Mailam hunte sungah hih bangin ah nasepnate om nawn loh nadingin ah veng sunga om ahi galtaite tungah hi ta leh hausa upate a kipanin ah pawlpi makai uliante tungah zong huaimeite i makaihnate i zuih kemciat ding ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah Kawlgam hoih lohnate hangin ah India ah a tamzaw Chin State panin ah a kitai hi in ah gamgi ah pen nuamtak kikan ziauziau ahih manin paisuk paitohna nuam kisa mahmah hi. Tua dungzui mah in ah mi hoih lo zong na tam mahmah in ah hih bangin ah nasem ningning pen kitam lua mahmah ahih manin ah galtaite limlim zong pen kihopian ta hi. Pawlkhatte in ah pen a veng ah pen galtai deih lo cih bang hi pah maw, bang hiam cih leh a sia a bawl tam mahmah ahihna dungzui in ah hih bangin ah Mizote in ah hong deih phamel nawn loin gamgi na leng dongah zong nasiatakin ah sitna neih dingin ah zong thu kikupna nei khin lai uh ahih manin mailamah bangci dan ciang dinmun hong tungto ding hiam cih zong lunghimawh huai sim pian ta hi. Ei pen galtai in ah va paito in ah a gam mite va nawngkaisak nagu in ah om cih khawng kitam mahmah mawk ahih manin ah mailamah galtaite pen hong kideih nawn loh khak ding zong lungngaihhuai mahmah hi. Tua ciangin ah a banah Kawlgam vai tawh kisai in ah CNF te a kipanin ah revolution nasem thautawi tuamtuam pawlkhat le tulaitakin ah ASEAN sungah makai thak ahi Philippine te maw, Philippine kumpipa a kipanin ah kimuhkhopna ni nih sungin ah Kawlgam vai tawh kisai in ah gelna kimuhkhopna nei uh hi. Hih tawh kisai January kha 19 ni panin ah 20 ni sung Philippine gam sungah kimuhkhopna a nei uh ahi hi. Kawlgam tawh kisai in ah Philippine gamdang palai sempa a kipanin ah revolution nasem tuamtuamte pen kimuhkhopna a neihna sung vuah CNF thugen khuan ngah ahi Salai Van in ah bangci gen hiam cih leh ASEAN in ah thukimna nam nga a bawl ding Kawlgam sungah gelna a neihte pen bangci dan in ah sepkhiat theih nading om ding hiam cih kikupna nei in ah a diakdiak in ah Kawlgam sung buaina hangin ah vanleng tawh bom khiatna mipite tungah ngongtat nasepna a kipan hihte pen a manlang thei penpen in ah a khawlsak ding vai a kipan mihing hihna tawh kalsuanna ah pen huhna panpihna mite genthei lengvaite huh ding vai a kipan le gamdang thukhun palsat in ah mi kizuakna vai, mi khemna online ciaphen cihte a bei nading hih thu kikupna sungah pulakna nei uh hi. Hih a kihel kipawlnate ahih leh bel NUG a kipan NUCC le CRPH le CNF KNU a kipanin ah PNFC thautawite a kipanin ah revolution nasem maw ABSDF cih kipawlna teng tawh kimuhkhopna a nei uh ahi hi. A diakdiak in ah hih ASEAN in ah Kawlgam sungah mipite daihna om theih nading thu nga a gennate pen a paisa kum sungin ah Malaysia te i hanciamna sate zomto in ah tulaitakin ah Philippine maw kumpite lam panin ah zong zomsuak in ah mailamah Kawlgam daih theih nadingin ah kihanciam nadingin ah gelna lianpi hong neihkhiatpih ahi hi. Hih tawh kisai in ah mailamah koici nasep ding cihte pen kikupna thu tampi kinei hi ci-in ah CNF thugen khuan ngah hi Salai Van in ah genna nei hi. Hih kimuhkhopna sungah pen a CB te kihel kha lo in ah CNF te kihel ahihna zong a paisa hun in ah media te i genna tuamtuamte zong om hi. Hih tawh kisai in ah bel hih kimuhkhopna sungah CNF te a kihel zenzen hangin ah amau a dingin ah phattuamna bel tua zah in ah bel om pukpuk khol kei in cin maw. Tua ciangin ah a banah Thantlang gam sungah a lipkhaphuai mahmah kithahna khat hong piang hi. Hih tawh kisai in ah Thantlang myone sung Kuciah khua ah pen innkuan khat mi thum hi in ah amau pen a tanu khat a nei uh hi. A pa pen lungsim damlohna nei maw cih pen kithei sitset lian lo in ah a zi le a ta pen that in ah tua khit tak ciangin ah amah le amah zong kikap lum ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai thupiang ahih leh January kha 22 ni thupiang hi in ah, nitak in ah a pa uh ahi Pu Ciau Hin Thang in ah a zi le a ta pen thau tawh a kap lum hi in ah, amah le amah zong a zi le ta a kap khit teh a kikap lum ahi hi. Kum 33 a pha pan ahi Pu Ciau Hin Thang in ah a zi kum 34 Ni Cial Ning le a tanu kum 12 a pha pan i hialpalte a kap lum ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh bel zani 11 kim pawl in ah bang hang thei lo in ah hih bang thu le la hong piang hi. Hih Pu Ciau Hin Thang ahih leh pen zu ne gawp in ah ahi mang cih zong hi khol lo in ah, tunai hom sung in ah zong ahih leh bel ama i lungsim damlohnate zong pawlkhat om ahihna kitheikhia in ah, tunai hom sung mah in ah zong a tanu in ah ka pa in ah thau tawh hong kap lup sawm hi ci in ah zong gengen hi ci in ah, a kim nai huai a mipite khat in ah hih bangin ah amau i sung thu pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah Pu Ciau Hin Thang in ah a zi le a ta a kap khit tak teh amah a kikap lum hi in ah, a pa uh le a nu pen a mun ah si pah maw, a kap lupna a nu zong si pah in ah, a tanu ahih leh bel si lian lo in ah zato kipuakna panin ah a nuntakna hong bei lo hi ci hi. A innkuan un ah hong bei liuleu suak ahih manin ah hih zong a lamdang mahmah le a lipkhaphuai mahmah thupiang khat zong ahi hi. January kha 23 ni in ah zong daitansakna kinei ta ahihna kitheikhia hi. Hih bang thu le la om tak ciangin ah bang haksatna nei liang a mate lungsim dam lo i ci tei ta zongin ah thah lup zah dong dingin ah bang tuak liang hiam cih pen a kingaihsun thei lo phial ahi hi. Hih bang thu le la pen a leitung bup ah zong a piang mengmeng thu hi lo maw? Leitung hun a siatna dungzui in ah thu le late zong pen a piang ngei nai lo le a piang pakpak lo thute pen damdam in ah hong tam semsem ta zong hong suak tam ahi hi. Tua lo bel Zogam sungah i gen pak ding maw, thuthang lua om nawn kei in ah, tu in ah ban ah ZPCC tungtawn in ah tulaitak tunai hom sung teng Zogam sung thupiang le amau i tulaitak ZPCC sung dinmun Zogam vai tuamtuam a gennate ngaisuk khawm ni le maw? ZPCC nasepna le maban te le diakin ah Zogam galkapte nasepnate zong Pasian hong hehpihna tawh tulaitakin ah Zogam galkapte zong cidam bek tham lo in ah, a diakin ah tu sawng a beisa kal khat sungin ah thupiang pawlkhat gen ni ci leng in ah, Nakzang kim a om thautawi tuamtuamte zong ei lam panin ah muvanlai tawh na kisem in ah, Pasian hong hehpihna tawh a van a nai zongin ah, a mi a sai zongin ah, kicing toto le picing toto in ah, technology pilna siamna lamah zong kihat to semsem hi cih tua khat zong gen nuam ing. In Pasian hong hehpihna tawh thautawi amgup neu khat peuhpeuh i simmawh theih dih le bawlsiat ziau theih dih dinmun in ah kiom nawn sam lo in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam a kem a cing dih Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh picing to semsem bek tham lo in, a mi a sa bek hi lo in ah van le nate zong Pasian hong hehpihna tawh kilawhcing to le picing to semsem hi cih zong masa in ah mipite na i theih dih in ah gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah Zogam vaihawm pawl i vaihawmna le geelna tawh hong tung dih February tak ciangin ah Zomi Nam Ni 20 ni pen Cikha khuapi ah nasia takin ah bawlna kinei dih manin ah tua sungah zong Zogam sunga om nu le pa, khangno, tuailai tha laite a kuamah peuh in ah Cikha khuapi ah Zomi Nam Ni dawnkhawm dih, muakkhawm dih in ah a kuamah peuh na na pai ciat un cih zong hih lai mun panin ah tangpi nuam ung. Tua sungah bawlung suih kidemna ahi zongin ah ngeina lam, zianci muh, cini Kawlte pau kawmpak leng na ahi zongin ah pawi a picin theih nadih le gualnop theih nadih in ah kidemna tuamtuam, nam tuamtuam om dih a, tua sungah bawlung kidemna sungah zong khatna, nihna, thumnate ciangin ah letsong kipia dih. Tua mah bangin ah ngeina lam lamah zong, ngeina lahna lamah zong khatna, nihna, thumna ciang mah pahtawina letsong kipia dih in ah tua munah zong ZPCC mah in ah a kisam bangin ah letsongte hih lai panin ah kivaihawm khin, gamdang panin ah kivaihawm khin in ah ZPCC mah in ah letsong dih zong limci takin ah geelna le vaihawmna kinei khin hi. Tua ahih manin ah i nasepnate thupi le thang a huai to semsem ahih manin ah tuni in ah ZPCC nasepna sungah a kuamah peuh nang mimal in ah pilna kisak hangin ah kipawlna khat peuhpeuh ah i kipawlna omsa khat tawh na i sepkhop kei leh i gam i lei pen a kipuah zo pak ding, a kizun zo pak ding hi lo in ah, ZPCC ah kipawlkhawm in ah gam le lei zunkhawm puahkhawm leng in ah i Zogam hong pau lun pen ding hi cih pen tuni in ah kuamah peuh tungah hong zawn nuam mung. Kum thak sung le lungdam bawl sung tutan vei i khawlna sungah mi tampi takin ah ZPCC bei ta hi ci ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hih thu tawmkhat, ZPCC dinmun le ZPCC kalsuan zia, i bei loh lam le i thahat semsem lam hih lai mun panin ah a tangko nuam hi hangin, bangbang ahi zongin ah khat le nih in ah ngaihsutna kibat loh manin ah mudah thei kha le hong ensan thei zong ensan thei kha mai ding. Ahi zongin ah tuni in ah tuate tungah kinga het lo in ah ZPCC in bang sem a, bang bawl taktak a hiam, makai khat le nihte in makaihna i lel lo hiam cih a lunghimawh khawng i om kha ka le hih lai-ah department 14 bang om in ah tua department sungah makaite, director-te tungah suak taktakin ah kidong thei in ah, limtak mah in ah Zogam Zomi a it a vei i hih manin ah, kidong thei hi. Makaite in zong suak taktak mah in ah lungsim sia le gilo nopna tawh nong dot kei nak uh leh sepna bawlna le mapannate le Zogam maban pen siangtho tak le limci tak mah in ah hong kidawng ding, hong kigen ding hi cih pen tuni in ah diakdiak in ah ZPCC makai kuamah peuhte hong ana het lo in ah telnopte ahi zongin ah dotnopte ahi zongin ah nong dot ziahziah nading un ah zong zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ung. Bang hiam cih leh a diakdiak in ah Zomite sungah social media zat dan kisiam lo ci ding hiam, in ah kikona, kigensiatna le a kisimmawhna vive lam tawh social media kizang kha in ah Zomite in thu taktak, thuman thutak i cih pen social media sungah na om khin khol lo in ah, pawlkhat in ah khat i muhdahna Facebook tungah a suan khat peuh ki-um in, tua pen na taksan in ah ZPCC ten zuau phuak hi, sum ne tum hi ci a kipan in ah maw taw, thu le la tampi tak om in, tuate pen social media ahih manin ah thutak thuman i cih pen social media om peuhmah lo in ah a sungtawng ah om ahih manin ah tua a sungtawng thu, thuman thutak sepzia bawlzia i tel theih nading in ah hih sungah kihel makaite khat le nih ahi zongin ah makai, department makai tuamtuamte tungah suak taktak in ah kidong thei hi cih tua pen hong hilh pha nuam ing. A diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah mi gensiatna khat le nih gensiatna i ngah sam hang, Pasian hong hehpihna tawh, itna veina tawh nasepna hi kei leh hih nasep pen a ol hi peuhmah lo in ah Zomite sungah in a diakdiak i theih ding in ah Zomi sungah kipawlna khat peuhpeuh phuh ding pen ol mahmah napi in ah ahi zongin ah a picin ding le a lawhcin ding le Kawlte pau kawm pak leng in ah GC taka sepzawh ding pen thu le la a baih om peuhmah lo. Ahi zong Pasian hong hehpihna tawh i veina le i itna lian ahih manin ah tuni ciang dong Pasian in ah gualzawhna hong pia hi in ah, cihtakna hong guan hi in ah, lungnemna hong guan, mite in bangbang hong ci ta le lo, tanu tapate lungkia het lo, ki-it semsem, kipumkhat semsem in ah zan nitak bang zong Pasian hong hehpihna tawh, in ah kong gen bangmah in ah Zogam Thiara siksana i kalsuanna Zomite thukhun meilet ding i bylaw-te bang kum khat sung bang hun saupi tak a kigelh a ki-at hi in ah zan nitak mah in ah kikipsak zo pan in, tua bek tham lo in ah tua sungah department a kitangsam mahmah Women Affair lam a ding zong a mi mahmah zong Zogam sungah i muan i suan Doctor pipite panmun hong la in ah nasep ding tu in ah amaute mun le mual kipia khin ta in ah lawp mahmahna tawh nasep a kipan ding hi ta in ah tu in ah thangahhuai le lawphuai mahmah hi cih pen tuni in ah hong tangko phapha nuam ung. Bangbang ahi zongin ah gensiatna lamah khawl ni Zomite. Gentehna in ah tha na ngah kei phial le zong gensia se lo in ah en hi siat lel ni. Hihte in bang sem taktak hiam cih hong en hi siat leu cin ah ni khat ni ciangin ah i sepna i bawlna nong muh tohte uh pen damdam in ah hong hoih to mahmah lel ding hi. In nainganzi i cih pen khuttung lum le dan in ah thu le la piang pahpah zong hi khol lo in ah i theihsa mah bangin ah Pu Cin Sian Thang, hong nusiasa Pu Cin Sian Thang te thu khawng i et takteh amau i nainganzi sep pen kum 70 val bang hong hi phial mai ding. In tuni dong amau i lungtup pen ngah maw ngah lo ci leng dong leng in ah ngah kisa nai lo mai ding. Ci dan i gen nopna nainganzi cih pen khuttung lum le bangin ah thu le la a piang ziauziau thu hi sam lo in ah I Zomi movement i cih zong tua bang mah in ah i tup i sawmnate thakhat thu a emotion khat tawh thu le la hong piang ziauziau nate hong hisap lo ahih manin ah lungduai zong kisam, ngak zawh zong kisam, thuak zawh zong kisam. Tua ahih manin ah policy siksan in ah i kalsuanna ah ngak zawh kisam hi, thuak zawh kisam hi. Tua ahih manin ah tua i tel mahmah dih pen nakpi takin ah thupi hi cih tuni in ah thakin ah tha hong pia nuam ing ei Zomite. Tua hi in tua lo a diakdiakin ah i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam a kem a cing dih in ah Pasian hong hehpihna tawh numei naupang thautawi thei maimai dih pen ahih leh Pasian hong hehpihna tawh kicing mahmah ta hang. In ahi zongin ah i kisap mahmah bang om hiam cih leh pilna nei, zum nasem thei dih, laikung laidal tawh computer len thei dih pen Zogam galkap sungah im genna om kei maw? Tu pen siangtakin ah i gen hi in ah tua dih pen nakpi takin ah kisam. Commander in Chief in zong den mahmah in ah hong ho in ah na thautawi nautang dih pen Pasian hong hehpihna tawh kicing hang. Ahi zongin ah lai lamah laikung laidal tawh kisai nasem dih pen tampi tak kisam lai i hih manin ah tua dih in ah Zogam galkap dih in ah pilna nei sang mansate kilunggulh mahmah hi cih hong pulak ahih manin ah hih online panin ah tua zong a diakin ah Zogam sunga om khangnote a kipia zo i om a leh pilna neite lungdam takin ah Zogam galkapte in ah hong muak dih, hong sang dih uh hi cih tua khat zong kitheisak nuam hang in. Tua mah bangin ah Cikha a pawi dih zong Zomi Nam Ni muakna dih, dawnna dih ah zong a kuamah peuh Zogam sunga om nu le pate a kuamah peuh hanciam in ah na tha na pia un la, na na pang un, na na pang khawm un ci zong tha kipia nuam hang. In galvai savai bel ahih leh tu laitakin ah thautawi khat le khat kigensiat kei le kiko kei hun dih zong hi khol kei in, bang bai zongin ah thusiate zong i gen thadah gen ni ci lengin ah Tonzang kim hih lai-ah Tonzang le Cikha kikal kim khawngah ahi zongin ah gen dih thu tampi tak om in ahi zongin ah tuate thusia pian vive suak ahih teh tuate zong gen dih lawp khol khang in ah, in khat le khat kimuhdahna le kihuanna khawng peuh khang zaw thei ahih manin ah tua galvai savai lam bel tam gen dah ni in ah, bang bai zongin ah tuni in ah Zogam ciat a siksan a i kalsuanna ZPCC in ah Defence Department a i neih Zogam galkapte i hi thei bangin ah kipanpih. Tua sungah nainganzi sem dih in ah, politik sem dih in ah, Zogam sungah zong tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte tawh zong kizopna nasia takin ah kinei. Tua mah bangin ah amau zong a phak zawhna tantan uh Zogam na van in ah mipite khuanu khuapa tawh kimuhna ahi zongin, i gam i lei a manphat zia, a ithuai zia ahi zongin ah Zomite kipumkhat theih nading, khut khat tawi khe khat khai-ah i kalsuan theih nading cihte a kipanin ah limtakin ah amau zong awareness ahih kei leh siyungyi ahi zongin ah gen theih gen mawh in ah a batna ciangciang uh na na sem in ah amaute tungah zong nasepnate thanghahuai le lawphuai tampi tak kimu. Tua mah bangin ah ei gamdang a omte zong ki-it kilem in ah kipawlkhawm in ah kipawlna tampi tak i piansak sangin ah a omsa kipawlnate phungvui in ah mapang khawm peuh leng in ah kithahat ding, kivuicing mahmah ding hi cih tuni in ah tha kipia nuam hang in, a diakdiakin ah hih lai-ah star hong pia ziahziahte tungah nakpi takin ah lungdam in, hong na sialsak ziahziahte zong nakpi takin ah lungdam hi. In nasepna mun le gam mah kiom ahih manin ah i ngaihsut bang le i lunggulh bangin ah live zong kibawl zo tawntung lo thei. Ahi zongin ah ZPCC media tanute in ah hanciam in ah kal khat khat vei maw nih vei maw peuhmah a beisa i zat dan mah in ah kihanciam to ding. Mailamah quality zong hong hoih to semsem ding i mediate hanciamna tawh. Tua bek tham lo in ah i website sungah zong Pasian hong hehpihna tawh Zomite adingin ah na lianpi kisem website zong kinei bek tham lo in ah Zomite thu ahih nak leh ZPCC website sung na lut le uh cin ah kicing takin ah na theih nop khempeuh om phial ding hi. Tak ciangin ah AI lamah zong tu laitakin ah Zomite sungah kitangsap mahmah Kawl lai, Mang lai, Zo lai tawh translate tuamtuamte zong hih lai-ah ZPCC mediate hanciamna mah tawh AI lam zong nasia takin ah Zomite kikhangto in ah nasepnate thupi to semsem le lawhcing to semsem hi. In mihing ahih kei leh minam khat kipawlna khat, ahih kei leh minam khat i cih pen ngeina kician i neih kul in ah, pau le ham le lai le nasepna tuamtuam i neih kul mah bangin ah tuate pen nisim naisim in ah media ten zong a sep zawh tantan un ah ihmu lo liang mah in ah hong sep tak uh ciangin ah lai lam bang AI lam hi ta leh leitung khantohna tawh kizui in ah na lianpi tampi tak a kimu toto hi in ah, tu in ah 100% perfect nai ta kei leh zong maw, in media te hanciamna mah tawh hong kipuah toto, hong kizun toto ding AI te translate tuamtuamte a kipan in ah, tu laitakin ah media te hanciamna tawh kilim puah mahmah le kilim hanciam mahmah in ah tua pen Zomite dingin i hamphatna lianpi, i lawhcinna lianpi khat ahih manin zong, tua dingin zong media lam nasemte a dingin a huhna panpihna bang a pia zo khawng hiam ah leh zong kilungdam mahmah ding cih pen gen nuam hang. In thu i gen takteh a tamzaw in ah gamdang a om le khangnote in ah galkap vai mah zong kithalawp pen le tha kingah pen hi. Galkap lam zong i thahat ding nakpi takin a thupi. Tua mah bangin ah media nasepna lamah lai le lai lamah zong nasepna a thahat ding nakpi takin a thupi. Tua mah bangin ah nainganzi politic kimawlna lamah zong Zogam sungah nasemte a dingin zong hong thahat mahmah ding uh thupi. Tua mah bangin ah Zogam thu le la a vaihawmpi ahi ZPCC zong a thahat mahmah ding kisam. In tua khempeuh pen mipite in ah kiseppih theih khin lo ahi zongin ah i pankhop theihna pen sum le pai le thungetna tawh mapang khawm peuh hi leng in ah tua i gengen i thu i late pen hong kicing to ding le hong lawhcing to ding le hong picing to ding suak in. Tua ahih manin ah kuamah peuh in ah hanciam in ah mapang khawm ni. In ZPCC in ah kuamah guptuam paihtuam cih bang kinei lo in ah kipawlna zong kuamah kigen nuam lo. In ah ZPCC pen i theihsa mah bangin ah KL khawmpi siksan a kiphut Zomi mipil misiam organization tampi tak, community tampi takte i thukhensatna tungtawn a kalsuanna pen tua pen policy in ah kibawl in ah tua tawh siksan in ah kikalsuan to ahih manin policy kician nei a na kisem to ahih manin ah khat le nih i gen ziau lel tawh thu le la a piang ding hisap lo hi cih numei naupang in ah i theih ding zong nakpi takin a thupi in mailam ah i Zogam hong khantoh nading le Zogam hong paulun nading in ah kuamah peuh mapang khawm ni cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko hi ung. Bek tham lo in ah i bylaw thak ahi zongin ah i Zogam thukhun ahih kei leh tu laitak Zomite in a kitangsam kivaipuak zia maw tawh kipawlna i zat tawm ding kumpi hoih, Zogam kumpi hoih ci ni, democracy diktak i ngah masiah i zat theih ding thukhun tuamtuamte pen Pasian in ah ZPCC makaite tungtawn in ah tu in ah thukhun limcitak a kibawl zo ta suak in ah tua pen tu in ah zong ZPCC page ah i website sungah zong hong kikhah khin mai ding, hong kisuaksak khin mai ding. In a sawt lo in zong tu le tu a hong kisuaksak kei le zong zing a thai ah i website sungah et thei ding in ah, sim thei ding in ah hong kitangko kha ding. Bek tham lo in ah diakin ah Zogam sungah zong laibu in ah kibawl in ah kikhawm khia ziahziah ding cih pen i ngaihsutna le i gelna hi in ah a diakin ah tua lam khawng a vei deuh i om a le zong huhna panpihna pen i piak theih nading kongvang tampi tak om ahi lam zong tuni in ah kuamah peuh in ah phawk ni. A diakin ah tu laitak US gam sungah a diakin ah hiah Central America ci ding hiam, ahih kei leh hih Tulsa lam, Georgia lam ahi zongin ah konsiatna hangin ah tu laitak patau kei mah ta mipite in Zomite Pasian kepna dingin ah zong kuamah tek thungetna phawk ni in ah tua bek tham lo in ah Malaysia, India, Thai ah gam nihna om i mi sate, Sen gam ahi ta le mah tawh gam tuamtuam a om Zomite hun sia hun lauhuai sungah Pasian in hong kem tek hen la i omna mun ciat ah Topa kepna le Topa khutlum mah in ah eite hong humbit in ah i omna ciatciat ah bitna daihna hong pia tek ta hen ci in ah Topa min tawh zong thungetna le thupha hong pia nuam ung. In tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In mailam ah nasep ding bawl ding le department sungah zong a sem ding a bawl ding tampi tak panmun awng lai ahih manin ah hih munte ah zong nang i kivakna, nang i siamna, nang i Zogam a dingin ah na kipiakkhiat nopna munmun pen awng hi. Tua lai-ah lut thei hi uh teh suak taktakin ah na sem khawm thei hi hang cih tua khat zong a tawpna gen nuam ing in, a diakin ah tuni tua ciang ci ni in ah nakpi takin ah lungdam ei. In hong etsak le hong na share sak le comment ahi zongin ah star hong piate ahi zongin ah kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah tuni kum thak a dingin ah khatveina suak in tua kal sung hong kizawh kei le zong mai kal sungah hanciam in ah a diakin ah India gam pan Zomite mipil misiamte hi ta le Kawlgam pan mipil misiamte tawh live hong kibawl to zel ding in ah i Zomite maban Zogam sunmangte deihtakin ah hong kipulak to zel ding, hong kigen to zel ding hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. ZPCC media-te tungah zong nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah hong etsak khuanu khuapa le a diakin ah leitung bup a om Zomite a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam. I omna ciat ah Topa'n hong kem hen la thupha hong pia ta hen. Kipumkhatna lungsim Khazih a phelkham gawpte hi loin ah thu um mi vive ahih manin ah Khazih sungah unau sanggam bek hi loin ah ei taksa zong si khat sa khat, unau sanggam khat, beh khat, pung khat, khua khat, tui khat vive i hih manin ah thusia a gengen lam le mite a koko le mite a gen siasia lam hi loin thuhoih thupha tawh Zomite itna tawh ama pangkhawm thei diamdiam dingin ah Topa'n Zomite thupha hong pia ta hen.